Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangeranua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa. Möiga mangandrö mangalulu khöu ba zi ma'ökhö andre. Ena'ö öbe'e khöma wa'abölö ba wamazaewe taroma li Lowalangi khö mbanua-Nia Keriso samondrongo. Ma'andrö khöu göi So'aya. Bokai dödöra, be khöra wa'atuatua, ena'ö taroma li Lowalangi nifazaewema andre tetanögö ia ba wa'aurira, ba dödöra, ba wa'aurira, ena'ö mowua si sökhi, ba möi famosumange Lowalangi. Ba döi Tua Yesu mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angeranuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba buku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, Tenga lö mamalö wönu Zo'aya. Yeremia faza 3 ngawua si 1 irugi zi 5. Hadia lö si lö mamalö-malö wönunia ba irugi zi lö aetu lö aefa ba dödönia, si manö wehedeu ba solau si lö sökhi ndra'ugö si lö öbato. Yeremia 3 ayati 5. Samuza ma'ökhö, so samösa ndra alawe si möi mangandrö fanuturu lala khö zamaha'ö ma khö wandrita. Ba idunödunö gabula dödönia, me no falemba dödö ngambatonia ba ndra alawe bö'ö. Mofönu sibai ia khö ngambatonia andrö, börö me moroi ba mböröta fahuwusara ba no oya ibelegö zi so khönia, awö wa itolo ba wanohugö sekolania irugi a'ozu. Hulö si mane nifa'ema Yeremia, ibe'e gamaedola soi Yehuda, si hulö ndra alawe sanibo'ö ngambatonia. Si manö niha sondröi Lowalangi ba mamalua horö ia, börö me möi donga niha bö'ö ia, ba no ato zohoröni ya'ia. Soi Yehuda, ba no la'ohasi tödöra wondröi Lowalangi, ba la'o'ö wanömba adu niha baero andrö. Ba hewisa wa tola ladönadöna wa'ahakhö dödö Lowalangi ba zi manö? Me no irai laröi Lowalangi andrö, hadia tola ifuli Ia khönia? Ba hiza wa'omasi Lowalangi, lö idölö wönunia, ikaoni mangawuli khönia, ena'ö so wamalalini era'era khöra. Me dozi niha sangogorofi horö andrö, ba latema wa'ahakhö dödö soroi Lowalangi. Da'ö zi tobali amaehuta niha gulidanö andrö, fa'omasi ba fa'ebolo dödö Zo'aya fondrege zebua. Heŵa'ae no ta'osilö'ögö Ia, itema'ö ita mangawuli. Ba hiza sa, tefarou dödöda, ena'ö tatuhi danö ba wangalulu ita khönia. Ba da tafaduhu'ö wa no tafalua horö tanö föna Lowalangi. Tekaoni ita göi ba wamalua fa'omasi si manö, ena'ö so khöda wa'ebolo dödö na so niha samalua khöda si lö sökhi andrö. Ha irugi da'ö khöda daroma li Lowalangi, da tafuli talau mangandrö. He Ama Lowalangima, saohagölöu daroma li Lowalangi si no mafondrondrongo. Ya öfarou dödöma ba wamosumange Lowalangi, ena'ö böi mafalua horö tanö fönau, ba ena'ö mafuli ndra'aga khöu, ma'andrö wangefa, ma'andrö wa'ahakhö dödö, ena'ö tola ahono dödöma ba wanörö lalama andre tou ba gulidanö, ba matema howuhowu si oroi ndra'ugö. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, Ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si tobali fanuriaigö taroma li Lowalangi si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö ba niha sato. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi. Saohagölö, ya'ahowu.